tae korwa ase zone 10 ase chibaktori chia Yanchore kebirigo amona saganyi imeya Nyamira nigo besokire nabo igo gusaba aba director be chifactory chia Nyamira kubarengereria ase omukutano obene elinde koerera ebirero byabo nigo bamenta gotebanga bachie kongea umugiro ankyo litkore juma nonye maiga yaba director be chae bagwikirania amagani abo nigo boigo baganire eserikali kubalingolia aba director bonsi be chae Mulikito Steven Nyarikie Mbunde na mange Wana kaki turachera basacha mugondo kaki. Wani ndo kaki turachande kire. Kaki tokonye. Ekerori berera rigendrete gotira igoro yokoria we pona se oke asorongorwa gusi niga baremi korwa chi factory cha Sonten cha Yanchore kebirigo na sanganyi beso kirina kwera tene ninga nere yaba director batware gikaro kyabene na baremi iriyo kweranga na seki banyorete pona sianse Kaki murara ti entweru bomondo nche biro byana na retire gaganja ontene na sense mayabangina na ndo onkumeti ase pona siaje te round ye gasingi 13 wana bangina otokumetiga ntoira bane sukuru January bana mba ku sukuru gako singi chi 13 obokene njiri to gwakana omunyakondo toko mwaka na 10 wana echiso chikotika bana echi oboya wana kene nke bana otochieta asara abangina amana buna tore gapta okona mugonto rikobeka yanga torikobeka yanga pia maene wana gaika mako toachi besechi wana ngaitogo chigaki ekiagara etwatebeti gutoka gusiringi 45 bonus lakini bana twairu siringi 13 siringi 13 ekero kurigereria ntorochena na ba director bakwe be kanete gekogera wande chimechi yabo emechi ego kubwanwe oruto eba koragera buya smart gotetani chironi tokumeti na kikato gukora gwakana and to sabe chinde to irira bane school into the directors baitu tumanye la enumeration yabo kibe sito kuba irenga as by their meetings bakonyora tumanye the scope asibako bakora abaika inki bakugenda bakora Mombasa ntutari kumanye gente kimono Mombasa inki bakya ku Mombasa bakora bana abantu babo pakibwencho yariro chikomura ende beno jabatanga bano libao yechai lakini the real sense into bwata abantu bakotono yechai Mombasa bako kuno auctioneers bagukwana ekero kiege ikarona bararia niga baremi abo igo batebirenga ere buya aba director baiga barinkori we chinibo chiabo nabo igo barinkori wo komenya kwa beri kwene kinga chibesa bakotumeka ne chibesa chiabo na tari chibesa chiabare we so called image yabo they have beautiful homes since kubwa bwata lidoko bachora they have bought beautiful cars kubwa bwata lidoko bachora it means abantu abana butokora and yet ntu atebeti ko na airport bago airport ye yamuga gwa kono shiringi kiribu 15 na ikiarenge na ndo choyo ku directors fee ya iri still after 4 months bono after 3 months bono ngai chikorwa ekine ikiyo okora ayororo kana so liki eke mariye chana kitegemeo yaito wana kama ogo to yaro chenga itoko ira abana siko bakobera January gaki tokonye none president yasona ni amangana yo tokonye omwa irete changa motokonye wana mwato iriro chepi ngesa karti gaire cha ngabare mitokonye ke wana wapi wana tuachiro rochepi chairman Nyandieka ntutotete gogotebiga nayo mo chairman Ogianchore chibesa cheito chemete kwabwate chibesa cheito cha dividends kwaegwa chibesa cheito chibori mokwaonia tomentera ase bonus otoletere chibesa echi tokonyera abana onye tari boigo ogendenka orakorwa audit okorwa audit inyengiya kabisa naende nene ototebinga ikwete chibesa chetu nigo kobomo basabire omonyamira nene mono muremi wesoke kere barache korari omugiro bwango iga nakoteba ngamba chigosieka chi factory chonsi goika bamagani abo aikiraniwe ntutwale goteba iga anye mbari go chigotomenta chibesa chike saringi 35 go chiguru gochakira Jumatatu no mogomo gochakira Jumatatu na maandamano ali bintebyo onye nturi ko ende bwango onye sekati ujo bwango nguja kadode mosisi mambi secondly nguja kadode boycotting uyo gotore chai na ndo gochaka to usieka ji factory toto intoto kilo muntu agende buoye whether ni farmer whether no yugo sie chai whether na ba directors bagende kilo muntu jinsobo na mpanye we want these directors we record them home ikiagala mbara to serve anywhere. Steven Nyarikie Mbunde, Nsoko TV, Nyamira.